Икӗ ҫул вӑл нумай мар, апла пулин те Чӑваш наци телевиденийӗ хӑйӗн пултарулӑхне, хӑй пуррине чӑваш халӑхне пӗлтерме ӗлкӗрчӗ. Вӑл ҫак телевиденире питӗ нумай-нумай лайӑх передачӑсем. Вӗсене вӗсен передачисене пирӗн куракансем яланах питӗ юратса хисеплесе пӑхаҫҫӗ. Ман мӗн каласа хӑварас килет тата? Журналистсене, операторсене ку йыш ҫамрӑк-ха, икӗ ҫул кӑна апла пулин те кунта питӗ талантлӑ, пултаруллӑ ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем творчество енӗпе аталансах пыраҫҫӗ. Манӑн чӑваш пурнӑҫне анлӑрах кӑтарттарас килет. Ҫитменлӗхсене, ҫитӗнӳсене, пурнӑҫа аталанма, аталанса пыма чӑрмавсене, унтан тата республикӑри культура пурнӑҫне анлӑн кӑтарттарас килет. Нумай-нумай спектакльсем курасшӑн телекуравҫӑсем. Пурте те театра килсе ҫӳреймеҫҫӗ. Чӑваш телевиденийӗ ҫак Шупашкарта кӑна мар, республикипех кӑтарттарас килет. Мӗншӗн тесен ӑна питӗ кӗтеҫҫӗ. Пысӑк ҫитӗнӳ сире. Килте тату та килӗшӳ, пысӑк ҫитӗнӳсем творчествӑра, лайӑх передачӑсем тума.